My country people, my own people, my own people. Una don see wetin dey happen now. When somebody give you simple instruction, don't come to my house. E dey difficult? Person don tell you, give you sign, I don't want you. He say make you no come me place. I don't want you in my house. Is it too difficult for somebody to ask somebody? May Edochie and the people, dem don tell these people say dem no wan see una. Una keep on coming. And we know the reason why una dey come. We know. Una wan go that place wey dem say make una no go. Now, una don end una self for kirikiri because dem say make police help dem answer una. Wetin una dey fight for this house? What is your problem? What do people want? My wonderful and amazing people, I greet and salute all of una according to your time and location. Please, if you never subscribe, Angela G Smith TV, quickly hit and smash the button wey e say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Baba God wey dey for heaven go bless una for me. Don't forget to put on your notification bell always, so that anytime we put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Follow me, dey share video, also dey like our video, guys. There's love in sharing. My people, make una listen and listen good. Follow me on Facebook, Angela G Smith TV. Press the button that said follow. If you dey watch me on TikTok, follow, share, comment, and like. You are free to leave your comment for the comment section. Share this video without looking back. And let's shook mouth for this matter. If na you be Queen May, kinsman or family, these people, you know them. And you tell them say, I beg, make una no come our house again. Make una dey listen o. We no wan see una, or we no want anything to do with you people. Listen. And they are still coming without telling you people, what do you do? What is the next thing for you to do? Because wetin happen today na go shock all of una. Because me too, I shock and I surprise. E go shock you people the more. Now, my country people, make una listen now. Make una listen now. No more gbas gbos, no more shout, no more quarrel. Before, grandfather and the people, dem dey go May Edochie papa where dem put them to rest. Dem say dem go do some ritual and dem come beg. No, normally dem say dem come beg the spirit as a friend. Their brother spirit dey vex, their uncle spirit dey vex. So dem wan see the spirit, dem come beg the spirit. Dem dey talk different excuses, dem dey give different excuses, dem dey talk different things, which e no really make sense for May and the people. Dem no too like am. So dem dey try to figure out wetin make una dey go there. So the last time wey dem go there, dem beg them say, abeg, we no know wetin una dey try to do, we no know wetin una dey try to commit, but please, I beg you, make una stop. Make una stop, stop and stop to dey come our papa or our mama grave. We no wan see una again. Okay? So the Aligwes make it clear to them. But according to the information wey we hear, dem say after the meeting and gbas gbos today, wey dem don go everywhere, come everywhere finish, dem don shout and drag and do whatever dem want to do. These people, dem went back to Idibia. Inside this case, according to them, dem say the man tell them, according to them, allegedly, because we are not there. Dem say the man tell them say make dem go beg. Dem say dem tell them make dem go beg Queen May papa and mama for dragging their pikin, for going to court and all these things. So na beg, dem say make dem go beg, according to them. But now, at least respect the family of the deceased. Okay? You wan go beg, una wan go do anything, una no tell the people involved say, see wetin una wan go do. Una no tell the family. Una just go on una own without telling the family anything. Is that fair? Okay. Wetin happen now? Dem gather, dem plan, dem do everything dem could. They reach, they go, they come. We not talk. We not do anything. According to them now, na dem by themselves go Idibia without any reason. Na dem go carry wetin dem wan carry. The man come say make dem do a lot of ritual on top of the man and the papa. And una dey hear me so? So true true, they gather everything wey they gather. They come actually dey go the man, papa and mama place. They carry all their kaya. They come reach there. As they reach there, they no inform the kinsmen, they no inform pikin, they no inform papa, they did not inform anybody. They did not even tell anybody at all. This thing, they not talk. Now, listen and listen carefully and listen good. Because wahala don dey. We get problem. A lot. So when they reach there, they begin to dey perform, they do their rituals and all that. Now somebody from the compound, because nobody dey live for the compound. They leave one flat for family member to dey come. The remaining flat is rented. But they lock their own apartments. But the remaining apartment, they say na four flats. Their own, the main papa own dey up. One for up, they lock am. So anytime when they go home, na that one they use, well furnished and everything. So the remaining three is rented. So the gate dey open, people dey go, dey enter. So that's why they see opportunity to enter. And na that compound they for bury them. Because na the man na get the house. And na that house na they live. Na that house na be the family house. Na there they live for him buy. So now these people come go there. After they finish with the dibia, with their rituals and everything, and they try cut the story short, make the video not to go dey long. So after everything wey they go do, them by themselves now, they come go there. They come go. Ah, God. Why? I don't know. So after all the gbasgbos, all the jagajogu, all the gbigi gbigi, they come go there. As they reach, they come go perform, pack things. They come dey share something for street like Sarah. Let me use that language for it. They come dey do am like Sarah. They were sharing food, they were sharing drink, they were doing something like party. They dey share things, give everybody. They come carry drink, carry different different things, come put am. Grandfather and the people. They not tell the family of the deceased. So the tailor there come carry phone, come say, "Uncle, I wan ask you something." Say yes. He say, "Grandfather with the people dey here o." He say, "Where?" Say, "Ah, grandfather with the people, they dey our house." I say, "Wetin they dey do? They not tell us say they come o." He say, "Ah, they come o. They dey perform some ritual." That's a ritual. I say, "Yes, sir." They not tell me say they won't do any ritual. And but we don warn them now. Say make they not come that house again. Okay? So now, wetin come dey happen now? How the matter come dey go now? Because they say wahala, e be like bicycle when e no get tire. There's gbasgbos everywhere. Who no go no know. Na only person wey go na him know. My people, there's trouble in paradise. There's wahala everywhere. Na him they come come. They come beat them. Ah, grandfather say yes. Una dey here, say yes. Ah, wetin una dey do here? He so sorry. We forget. We get carried away. We are supposed to even inform you people. We did not. Ah. Now the man come say no. Not again. Now he come call May Edochie elder brother. The thing say na joke o. The guy vex. How dare you again after banning you not to come? Why una go come without our assent? Wetin una go do? He come dey talk. Him uncle dey vex. All the whole family was so angry. So the wife dey try to calm am down. That is man come say wetin he go do? Be like say he go arrest these people. Where he dey o? Now he call police. So where the uncle and grandfather, they try to settle the matter. The uncle dey tell am say no. This thing cannot continue. Una no go keep on coming here and doing this thing and all that and all that. Say dem no go take am. Before dem say Jack Robinson, my people, police arrive. Both the uncle, dem say everybody wey just dey here. Everybody is coming to station. Everybody. Ah. Say the papa and the mama, when he gave birth to this man, na the man na call police for everybody. So as dem dey talk and speak, everybody has to come to police station. Ah! Na there dem say wahala ó ti dé o. Wahala ó ti pọ̀ jù, wahala plenty o. No be dem put themselves for big trouble. Dem land all of them for Kirikiri. Now dem say, okay, by the way, how can you go to person mama and papa grave without telling the person? E dey look poor, poor, e no fit talk. Which dibia? Una must provide the dibia wey send una go this place. Now dem call am. Dem call the man. Na big trouble. It's a big offense. Because dem say dem don warn them before. Dem don beg them before. Dem refuse. Dem still going. So now dem need to answer some cases. Dem need to answer some questions. Some questions need to be answered. Na so dem come say make dem come. Na dem come, my people. As dem reach, na dem tell am say, "Ngwa, oga, wetin be the meaning of the ritual wey you carry these people go do?" My people, na there truth for come out. E say dem come meet am, tell am say dem no dey sleep for night. That this husband and wife, dem dey always dey see them for their dream. E dey disturb them. Now e come tell them say make dem go do sara, give people, appease the gods and the land and spirits. Una dey hear the truth now. So na there dem come go dey appease the spirit and everything. But she no know say dem no tell the family member. Because normally before you do this kind of a thing, you supposed to inform the family member before you do am. So the man say he no know, say he no inform. Now police come say, "Okay, oga, go. Since you don talk the truth, wetin dem tell you?" Now the man come allow the native doctor come go. Because no be the native doctor fault. Na wetin dem tell am, na him do. He no get any idea of the things wey dey happen. That is what he was informed. So the man now left. So when the man go, make una dey listen. Na then he come turn to grandfather. Say, "Grandfather, these people say dem don already beg you, make you no come there. Why are you still coming to this place to do sara? Na your papa grave?" He say, "No." "Na your mama own?" He say, "No." "Na your brother own?" He say, "No." "So why are you coming?" He say, "Na him friend." "Na your friend, but the children say dem no want to. Ngwa." "Oga," he say, "are you going to press charges against them?" His brother say, "Yes o." He say he wan press charges against them. Na the man dem dey beg since morning not to press charges. He say never, that he must press charges against them. My people, wahala don dey. There's gbas gbos everywhere. Kasala don full ground. Hey, hey. Ah, I laugh. I laugh with Pakistan language. This way you are going to learn in a hard way. The man say he go press charges. Now the police officer wey know grandfather come dey beg the man say, "Okay, let's give them the last warning. Let's sign petition or something. Write something for them not to come again. E never reach to press charges. Make we just settle this matter within ourselves." That's how the police officer come dey try settle, because na elderly man, he come dey beg, saying he understand their anger and frustration. My people, na so the matter reach today. Dem beg finish. Dem put their hand for paper, of course, after the begging. Because you cannot just do that kind of a thing and go free. So now, dem don promise not to go back to that place again. But my own thinking, why is this man chasing you people in your dream? Why dem dey pursue una? Wetin una do? That is another question we need to ask ourselves. Why are they always chasing you guys? Why only you guys dey chase? My people, if una know the answer, abeg leave your comment for comment section. Tell me what you think. And I'll definitely see you guys on my next video. Thank you and God bless everybody. One love, guys.